Masenze imizekelo ezakuthi isebenzise unxulumano okanye ubudlelwane phakathi kwemo yee-degrees neyee-radians. Masizikhumbuze kuqala unxulumano phakathi kwezi ntlobo zimbini. Siyayazi ukuba ukuba uthi ujikeleze kangangeqanda, ii-radians othi uzifumane zilingana no-2 pi radians. Uqaphele ukuba sithetha ngeqanda elipheleleyo, laa mnqa weqanda ulingana no-2 pi radians. Mangaphi amaqondo ngokwemo yee-degrees alingana nalo mnqa? Siyayazi ukuba athi alingane no-360 degrees. Loo nto ithetha ukuba siza kuthi sibe nomlinganiso othi 2 pi radians ulingana no-360 degrees. Ukuba sinale nkcazelo singakwazi ukusuka kwenye intlobo siye kwenye. Ngoba singakwazi ukuhlula-hlula kuqala ngo-2 kumacala omabini esibalo sethu sithi sifumane u-pi radians olingana namaqondo alingana no-180 degrees. Uyayazi ukuba u-pi ngulaa mnqa okanye mandithi yilaa ndawo iqondo eli lithetha ngayo likhamisele kuyo. Loo nto ithetha ukuba yilaa ndawo ixhasa iqondo layo. Ukuba ufuna ukwazi ukuba zingaphi ii-degrees kwi-radian enye, ungathi uhlulahlule isibalo sakho macala omabini ngo-pi. Loo nto ithetha ukuba sizoshiyeka sino-1 radian olingana no-108 ohlulahlulwe ngo-pi waba kwimo yee-degrees. Ukuba ufuna ukwazi ukuba zingaphi ii-radians kwi-degree enye, ungathi uhlulahlule macala omabini ngo-108. Uza kuthi ufumane u-pi ohlulahlulwe ngo-180 radians olingana no-1 degrees. Ukuba unazo ezi zinto ndigqiba kuzibhala ngoku, ungakwazi ukwenza nesiphi na isibalo esithi sisebenzise unxulumano phakathi kwezi ntlobo zimbini. Masenze ke ngoku umzekelo. Masithi sineqondo elilingana no-30 degrees. Sifuna ukulitshintsha liye kwii-radians, okanye sifuna ukwazi ukuba zingaphi ii-radians ezi sithi sizifumane apho kweli qondo lilingana no-30 degrees. Into yokuqala esiza kuthi siyenze kukuba siqaphele ukuba sifuna ukwazi ukuba zingaphi ii-radians kwi-degree eyi-1. Masibhale u-radians apha ngasentla simhlulahlule ngo-degrees. Masigcwalise le ndawo ndiyishiyileyo pha ingabhalwanga. Ukuba kuqala ngaphambi kokuba sigcwalise le ndawo uyaqaphela apha phezulu sino-30 degrees, apha ngezantsi sino-degrees. Ujongile nje ungabona ukuba u-degrees no-degrees bazohlabana, sitsho sishiyeke nephawu elibizwa ngokuba radian lodwa. Masibhale ke ngoku le ndawo yam bendiyishiyile. Ukuba une-radians ezilingana no-pi, zingaphi ezo degrees? Ezo degrees zilingana no-108. Siyayazi ke le nto bahlobo bam ngoba siyithatha phaa kulaa mgca. Nanku ndizambeka umbala ecangkwakhe. Masiqhubeke nesibalo sethu. Sino-30 ophindaphindwe ngo-pi ohlulwahlulwe ngo-108. Siyayazi ukuba u-30 ohlulwahlulwe ngo-108 ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-6. Impendulo yethu iza kuthi ibe ngu-pi ohlulwahlulwe ngo-6. Ungalibali ukubhala uphawu ecaleni kwempendulo yakho ngoba kaloku Benditshilo ekuqaleni ukuba udegrees nodegrees bayahlabana. Loo nto ithethe ukuba uphawu esiza kuthi sishiyeke nalo apha libizwa ngokuba radians. Impendulo yethu ithi pi ohlulwahlulwe ngo-6 radians. Masenze ngoku ngenye indlela, sisuke kwii-radians siye kwii-degrees. Masithi sinopi ohlulwahlulwe ngo-3 okwimo ye-radians. Into efuneka siyiqaphele kokuba sifuna ukwazi ukuba zingaphi ii-degrees ezikwi-radian enye. Loo nto ithethe ukuba siza kuthi siphindaphinde upi ohlulwahlulwe ngo-3 radians ngo-180 degrees ohlulwahlulwe ngopi radians. Ujongile nje kwisibalo sakho, uradians noradians bazohlabana ngoba omnye upha phezulu omnye ulapha ngezantsi. Upi nopi bazohlabana kwakhona. Impendulo yethu ithi isinike u-108 ohlulwahlulwe ngo-3. U-108 ohlulwahlulwe ngo-3 usinika u-60. Kwakhona qaphela uphawu oza kuthi ulibhale. Sibonile ukuba uradians noradians bahlabene, sashiyeka nodegrees. Ngoko ke apha kwesi sibalo sam ndizawubeka elaa qanda lipha phezulu limele udegrees. Impendulo yam itsho ibe ngu-60 okwimo yedegrees. Ngoku masenze iqondo u-45. Zingaphi ii-radians esinazo kwidegree enye? Into sokuthi siyenze, siza kuthi siphindaphinde eli qondo lethu u-45 ngopi radians ohlulwahlulwe ngo-180 degrees, ngoba siyayazi ukuba sine-radians ezilingana nopi kwii-degrees ezilingana no-180. Singalisusa elaa gama lithi degrees uba siyathanda, sibhale nje elaa qanda limele udegrees. Ukuba uyaqaphela kwakhona, udegrees nodegrees bazohlabana. Sithi sishiyeke no-45 pi ohlulwahlulwe ngo-180. Ndifuna ukusibhala ngamagama esi sibalo sethu, siza kuthi sicacelwe singabhideki bahlobo bam. Uza kuba no-45 degrees ophindaphindwe ngopi radians okumaqondo alingana no-180 degrees. Sibhale udegrees wethu ngegama kwenzele sizokwazi ubona xa amaphawu athile ehlabana. Sizokuthi siphindaphinde u-45 ngopi simhlulahlule ngo-180. Udegrees nodegrees bazohlabana. Siza kuthi sishiyeke nephawu elinye elikwi-radians. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu iza kuba u-45 uya kangaphi ku-180. Siyayazi ukuba phaa phezulu uba sihlulahlula ngo-45 ngoba uyangena kuwo omabini la manani, sizoba nopi ohlulwahlulwe ngo-4. Loo mpendulo ibe kwimo ye-radians. Masenze omnye umzekelo wokugqibela. Masithi sinothabatha pi ohlulwahlulwe ngo-2 radians. Uzokulingana nabani na xa ekwimo ye-degrees? Eyona nto funeka siyenzile kwakhona kukuba sikhangele ukuba zingaphi ii-degrees ezikwi-radian enye. Siyayazi ukuba sinee-degrees ezilingana no-180 kwi-pi radians. Kwakhona i-radians no-radians bazohlabana, upi nopi bahlabane. Loo nto ithethe ukuba sishiyeke no-negative 108 ohlulwahlulwe ngo-2. Siyayazi ukuba u-108 ohlulwahlulwe ngo-2 usinika u-90. Siza kuthi sibe no-negative 90 okwimo ye-degrees. Itsho ibe impendulo yethu ke leyo bahlobo bam. Siza kuthi senze eminye imizekelo kweminye imiboniso elandelayo. Niza kuthi nicacelwe. Enkosi.